Zordi mo pou koz lor enn topik ki zot tou kone, lor enn fet ki enn ta dimoun fete. Pou sertin Forever Alone, se zis enn zedi. Pou mazorite bann zom, se la Champions League. E pou sertin, on apel sa la Saint-Valentin. La Saint-Valentin, se enn fet kot bann koup reyini pou fer lot dimoun la enn kado. Donk, sipozeman, mo bizin donn enn dimoun mo kontan enn kado zis sa zour la. Me vi ki mo kontan li, eski mo pa sipoze donn li enn kado a ninport ki moman de lane? Enn kado, se zis enn obze avek enn valer materyel. Donk, li inpe vinn enn fet ipokrit, hein. Vi ki sertin tifi pou rod enn garson nek pou kapav gagn enn kado. Me osi, mazorite bann garson pou donn tifi la enn kado pou kapav gagn enn kado pli tar. Enn kado an natir, on va dir. To kone twa. Me osi pou la Saint-Valentin, to pou trouv enn ta koup ki mari ere. Ek le 14 fevriye, se zour kot tou bann fleris vinn kapitalis. Fleris, kapitalis. Alor lagar pou la Saint-Valentin, se lekivalan lepas kot enn flanbwayan. Osi, se sa zour la mem kot to trouv tou bann gran bater lakol an plin demonstrasion. E twa, vi ki to pena ni kopin, ni kopinn, to la ek to nek pe get tou dimoun pe maye, pe anbrase, pe pas lame dan seve, biensir. Ek twa, to la, tousel kom enn Forever Alone. Forever Alone pou linstan. Sa fraz la pena okenn sans. Me pou laplipar de zan, se tre anniye de vwar le zan ere. Twa, to plito la pe imazine ki to ti pe fer si to ti an koup aktielman, alor ki mwa, mo pe atann premie bis pou al mo lakaz. Bann kado aster, bizin kone ki to pou aste pou lot dimoun la. Pa kapav donn li enn zafer ki li pa pou kontan. Mo kone se lintansion ki kont, e ki mo pena ni larzan ni lor, me mo lamour li enn trezor. Me kanmem, bizin fer enn zefor kestion kado. Pou bann tifi, li inpe pli sinp, hein, parski zeneralman enn garson li pa rod enn kado ar zot, sof bann kado an natir. Me kan enn garson aste enn kado, li inpe pli konplike. Anfin, pa otan konplike ki sa. Tan ki li vo ser, kado la top. Ok, mo pe egzazere. Bann tifi, tan ki li enn obze initil ki pa servi nanye, ki nek la pou fer zoli, sa va. Ek si zot ena enn problem lor mo lopinion de fam, zot nek ena pou al get mo video intitile Les filles. Et voilà, je suis pardonné. An bref, mo kone, mo'nn bien denigre la Saint-Valentin depi taler la, an tretan sa de fet ipokrit, et cetera, et cetera. Mais ce n'est qu'une blague, le talent de Rebecca Black. La Saint-Valentin, c'est une jolie fête quand même. Ça réunit les amoureux. Ça donne du courage à certains pour déclarer leur flamme. Selon les Beatles, All You Need Is Love. Et selon Ed Sheeran, Give Me Love, Man. Donk, mo espere zot bien fet la Saint-Valentin. Ek pou ena enn ta piti pou ne an novam aster. E mo kone osi ki zot inn trouv sa pano piblisiter Durex la. Sirtou fer bien atansion kan zot tous laport de deryer. Pa pou nanye, bann la apel sa la chambre des secrets. C'était tout pour moi. À la prochaine. Mersi a Anna ki'nn donn mwa lide pou koz lor sa tem de la Saint-Valentin la. An mem tan, mo ti pou oblize fer sa, hein. Passez une très bonne nuit ce jeudi. Très, très bonne pour certains. Me sortez kouver kom dabitid. Pa bliye like, subscribe ek share osi. Follow mwa lor Twitter ek like mo paz Facebook. Pa fer li, mo riske fer dimal a sa likorn la. FBZ, fer bon zanfan. Non, pa pou mwa sa. FBT, Facebook top. Me kan enn ga, kouma enn ga fer. Pou bann tifi, tan ki li enn obze initil ki bann tifi la pa bizin la, li ga. Mo kone, mo'nn bien, all you need is, donk, mo espere zot pa tro fet la sa, zot pa tro fet. Follow mwa lor Twitter.